Chennai, I think. He was a very famous IT technician of India. And later he left everything, he started to learn yoga and Ayurveda, and he started to travel all the corners of India and started to speak about Ashtanga Hridayam in a simple way. So simple in the local language, Hindi. The way he speaks, you will feel that somebody is pouring honey to your ear. You feel so melodious, so musical, and so simple, no complication. Such a, because he understood the science. So once you know something very well, you can speak. Once you know something not the correct way, without the scientific support, you will say something, so it will be complicated, confusing. This man, his name is Rajiv Dikshit. He has written many books about Ayurveda, and he showed the way of scientific, ideal living life according to Ayurveda. But unfortunately, he was giving all the lectures in Hindi. He was a proud Indian. He was very good in English, but he never touched English. There was a very famous poet in South India. His name... Sorry. あるところに本当の話だと思うんだけれども、ドイツ人のその薬は、ごめんなさい、食べ物は薬っていうことを説いている、偉い先生みたいな人がいて、ルクセンブルクで講義とかセミナーとかをして、結構もう偉い先生みたいな感じだったんだけれども、そこにインド人の人がやってきて、でそのドイツ人の人はインド人は世界を旅行するお金があるんですかみたいな感じでもうすでに見下した言い方をしていて、でいやもちろんありますよっていう感じで、あなたここで何してるんですかって話になって、今その食は薬なんだっていう話をしているんだということになって、でインド人はもう昔からそういうのをもう全部分かってますって言ってて、でドイツ人の方はいや何言ってるんだ、インドなんかその辺のものを食べてるんじゃないかぐらいの理解だったんだけれども、いやいやとなって、そのインド人の人はじゃああなたこの食事に味がいくつあるか知ってますかとドイツ人の学者の人に聞いたら、ドイツ人の学者の人は3つぐらいしか言えなかった。でもインド人のその人は6つこういうのがあって、で例えばあなた自分の国の食べ物で苦みがある食べ物を言えますか、酸味がある食べ物を言えますか、渋みがある食べ物を言えますかっていうふうに聞いてったら、もうドイツ人のその人はもう全然答えられなくて、で、アイルベーダではもうこう味がちゃんと体にこういうふうに作用するっていうのを知っていて、アイルベーダの言い方ではお腹が第二の脳ですというふうに言っています。肝臓でも脾臓でも肺でも心臓でもなくて、お腹が第二の脳ですっていうふうに言っています。で、インドにはマンゴーが100種類以上あるけど、ドイツにありますか？インドにはこんな素晴らしい薬効効果のあるマンゴーがたくさんあるけど、ドイツにありますかって聞いたらないですと。でインドには140種類もバナナがあってこういう効果がありますが、ドイツにありますか？ありませんと。で一番素晴らしいその薬効効果がある植物の中でもビルワとか、あとはウッドアップルっていうのがあって、それドイツにありますか？ありませんってなってでドイツ人の人は気がついて、私は知らないうちにトラの機嫌を損ねてしまって自分が危うい位置になってます、あなたに失礼をしましたっていうふうになったんだけれども、インド人の人はそのアイルベーダの英知っていうのはもう1万年前からありますよと。1万年前ドイツではあなたたちは裸で走って動物を追いかけてたんでしょっていうことで、でもインドでもその時すでに経典があったんですよっていうことの話をしてて、ドイツ人のその人はもう本当すいませんでしたってなったんだけれども、その人の名前が、インド人の人の名前がラージャ・ディクシット。 His name was Rajiv Dikshit. Rajiv Dikshit. はい、っていう方で、彼は He was a gold medal winner in all the studies. He was a gold medal in 10th standard, college, higher studies, IT.
In all, that much super intelligent person he was. その人は非常に知性が高い方で、なんかそういう学問の金賞みたいなのがあって、そういうのを受賞したことがあって、でその方はこのドイツ人との会話をきっかけにインド中を回って平易な言葉で人々が理解しやすい言葉でヒンズー語で人々にこの教えを広めていった素晴らしい人で、英語ものすごい頭いいから英語もちろん喋れるんだけど、英語で話をしたことは一切なくて、現地の人が分かるような分かりやすい言葉でこのアイルベーダの科学を説いた人です。で、このアイルベーダの科学も分からない人が説明すると余計複雑に聞こえて、聞いた人も全く理解できないっていうことになるんだけれども、本当に理解している人はシンプルな言葉を使って話すことができます。The father of Indian nation is Mahatma Gandhi. He came to Tamil Nadu, Chennai. He gave a speech during the freedom struggle movement. He gave a lecture in English. Somebody, a translator like you, translated to local language, Tamil. At that time, there was a very famous poet named Subramanya Bharati was living there. And he heard he was feeling so sad, and he wrote a letter to Gandhi. You came to Tamil Nadu, and it is nice that you came, but you spoke to us in foreigners' language, and you want to kick the foreigners out from India, but you used their language to us and asked us in that language to kick the foreigners who brought this foreign language to us without respecting our language. This is what he complained. I just take from his hand. ガンディのこと知ってますか？ナマスカラ。ガンディがその自由解放運動の最中にこのタミルのチェンナイに来て演説をしたんですね。で、その時もそのタミルの現地のタミル語に通訳する人がいたんだけれども、その通訳の人、ガンディが英語で喋ってたのね。So Gandhi was speaking in English? English. So Gandhi は英語で演説をしてタミルに通訳させてたんだけど、通訳者の人はすごく悲しくなって、あなたはここに来て偉い話をしているけれども、現地の人たちの言葉に何も尊敬の念を表さずに外国の言葉でしかも喋って通訳させているということがありました。So Gandhiji read his letter and write his letter. I agree what you say, but it was a shame. You write this complaint to me in the English language. This is what Gandhi said. でそれを手紙で送ったんだって。あなたなんで英語で喋ったんですかっていうの。でガンジーはそれに対してお返事を書いたんだけれども、あなたの言ってることは分かりました。でもあなたその文句を言ってる手紙を英語で書いてるじゃないですか。っていうことになって、どっちもどっちみたいなことになってるんだけど。Then he answered, to tell something unpolite, to poor things, I never use my language. For that I use this dirty language, because my language is pure. To use a pure language, to touch something on the dirty language, I will never pollute my language. でもそのタミルの人っていうのはその言い返しで、私にはこういう汚い誰かを罵ったり批判するときはそれに適した言語である英語を使うんです。私の国のタミル語というのはピュアで素晴らしい言語だから誰かを批判するときには使わないんですと言いました。Our language is a very positive language. Yes, positive language. Yesterday we said if some woman is pregnant, if she go to hospital, she is a patient. It is a disease. When in Sanskrit, your name is Arogyarthi. So our teachers always use wise way to use positive way of responding. For example, in Christian, the way Christian Bible say you are sinners, papis. But when it comes to Ayurveda or Vedic literature, we call children of nectar, amrtatmas.
So this difference, this the way of using positive words and language, which will inspire us. Even if you are weak, patient, by hearing that, oh, I am going to be in small time only, unhealthy condition, soon I will be back to my health. This is a positive way. So our teachers always used positive language. This was a speciality you will see in the Indian text. 昨日もその妊婦は病気じゃないっていう風な話をしたんだけれども、西洋の文化っていうのは非常にネガティブなアプローチをするんだけれども、インドの文化っていうのはポジティブな言語の使い方をするのがインドの文化です。例えば聖書は人間を罪を負って生まれてきた、もう生まれて汚いみたいな感じで言ってますけれども、ベーダの文化では人は、甘露ネクターの子供たち、Children of Nectar って言ってて、でその人々をインスパイアさせるような、元気づけるようなポジティブな表現方法を使っているのがこのインドの文化なんですと。The United Nations has accepted 6 languages all over the world, which is considered to be the classical languages. In the classical languages of 6, 2 languages are from India, that is Sanskrit and Tamil. They will see how many texts, how old, how authentic. They will go through different factors and then only they decide. So among the 6, 2 languages are from India, and we will say the musical language of the world is French. But if you want a language which represents devotion, bhakti, this is Tamil. So the second musical language of the world is Tamil. So Subramanya Bharati, who criticized Gandhi, was a very famous poet. His poems were sweet. His poems were so mystical and so touching. So what I say, that means in this country, we have invented and experimented different things in language, and we are very rich to use the extreme pure positive languages. UN の国連はですね、世界の最高の言語を公式に6つ発表していて、そのうちの6つのうちの2つが実はインドの言語で、1つはサンスクリット語で、1つはタミル語。このタミルナード州の昔からの言葉がちゃんと国連も研究してそういう結果を出してるんだけれども、そのタミルの言葉は、そう自分を捧げる、愛に満ちた捧げるような、そういう意図がたくさん読み取れる言語です。フレンチは割と新しい言語で、音楽的に聞こえるかもしれない、一番ミュージカルに聞こえる言語はフレンチなんだけど、2番目、音楽的に聞こえる言語の2番目は実はタミル語でもあったりします。So Ayurveda is a vast science, and we need a very good intelligence, love, dedication to understand the science well. And we all are reached a certain age, and in our philosophy we will say, if you want to study, we put an age. If you study something in that age only, it is going to record in your system, and if you record in the right place, if you recall, the recording will come and you can reproduce. So such age all of us has gone. So we are not in the age to study the science in a very good way. That stage is over. So we will learn something which will be more practical, useful, rather than going to too much depth. We just touch the periphery. For that also this days is not enough. But we will try our level best. So we are just going to the boundary and putting the nose and seeing what it is. That only we can do with this. And we don't need that. We are not going to be a big doctors. But we just touch the periphery which is really needed.
but time is limited. We have to understand that what we see is just the periphery of the country or our science. That's what we can do with the time. アイルベーダの科学は非常に広大なので、知性と愛と献身が大切です。学ぶためには知性と愛と献身で、このアイルベーダの広い科学を学ぶためにはもう子どもの時から学ばないと、それが自分の中の脳に正しく記録されていかないですね。でだけど私たち、ここにいる私たちはもうみんなその年代をとっくに過ぎています。それはもう無理ですと。でもまあだからといってやらないっていうことではなくて、そのアイルベーダのエッセンスを少しタッチをすることで学んでいくことができるので、そのアイルベーダの深い知識を全部やろうとするには、もう私たちの人生の時間は限られているので、それはもうできないから、エッセンスを学んでいけば十分です。With this we will end up our morning section. Evening we will be discussing more about the food connected philosophy and different things. Here we go to the other side. So we will stop here. じゃあ今日の午前中のレクチャーはここまでで、午後はもう少し食と癒しや交換について話したりします。So we have steam cooked our gooseberry. If you want, you can do the pickle or I will do. I just say that if you are interested. First, can we ask if there are questions? 質問ありますか？ひろこさんの熱が下がってヨーグルトダメっていうのは消化の胃が弱くなってて、だから消す冷たいものを消しちゃうからっていう意味。スワミジが言ってたのは、熱が出た後はクーリングのステージに体が入るから、体がクールになってる時にヨーグルト食べたらダメですっていうことだけれども、もっとクールになっちゃうっていう意味です。そう。So you are saying that she is in the cooling stage right now after the tea? Right now I don't know. I said maybe 2-3 days will be hot side. Then naturally it will come to coolingness in the jwara, where everything will be heat up. But in the second lap, it will come down and it start to cool down. At that time, 99% of the people get coffee because it is cold. At that time, cold time, if you give again cooling things like watermelon, if you give cooling things, anything like that, like apple juice or anything which is cooling you give, she will have more cough. At that time, the second phase of fever, you will have to give something to improve the fire. But whereas in the first beginning days, the fire is in very high. If you give anything like papaya juice, pineapple juice, ginger juice, garlic things, garlic soup, it is going to burn her. Going to? Burn her, burning. She will become mad. Okay. We call when the jwara goes high, it will come brain fever. So at that time, you will say different languages. She will start to speak French, German. She don't know. We can speak many languages. 分かってないね。おかしいよね。熱はだいたい 2,3 日で下がってくるんだけれども、その熱出てる時は熱いステージで、熱が下がってくるとクーリングに体が熱が下がってくるっていうことなんだけど、その時はもう大体の人は咳が出ますと。咳が出ている時にそういうさらにクーリングなものを食べたらもっと咳が出ますと。だからフルーツでもスイカやメロンとかリンゴとかもジュースも飲んだらダメです。でもその時にちゃんとこう体を燃やしてくれる温かい熱性のあるものをガーリックとか食べてればなんか脳も良くなるでしょみたいなずっとね、だからひろこが突然ドイツ語を話し出すかもしれないSo in the beginning side, you will have bitter taste. You will have aversion to food. Just by getting the smell, just by touching the food, you will have vomiting sensation. Your body will say no. So you will not be able to eat 3 days. And after that, when it stops, philosophically we think I have not eaten food for 3 days.
I am going to tired, I am going to fall down, you will start to eat overeating. That is a mistake. You should not eat too much food after that. So in fever, according to the Ayurvedic way, you have to eat payam. Payam is a Sanskrit food for porridge. More water, less rice. So when you eat something too much after, at least 2 weeks after the fever, you have to take some digestive booster. We have a medicine for fever we call Dehana Kurambu. Dehanam is digestion. Kurambu is a kind of paste. You have to minimum 2 weeks eat that. Then only your digestion will come to the normal way. If you eat too much after the fever, you are doing the foolish thing. Then you will be again in the trouble. So after fever is subsided, minimum 2 weeks, you should take the fever booster and you should eat intelligently, little less food, less heavy food you should eat. 熱が出てくると口の中が苦くなって食べる気がしなくって吐き気もしてくるので、もう3日食べたくないみたいな、食べれないみたいな時が続くんだけれども、それはむしろ体が調整してくれてるので何も悪いことじゃないんですと。で、そういう時は熱が出た後は最低2週間はおかゆみたいなものとか消化がいいものとか消化力をアップする。What is the digestive boosters medicine? Dehana means digestion. Okay. Kurambu means a kind of wax or paste form. Dehana Kurambu. Kurambu. Dehana Kurambu っていうお薬があるみたいで、そういうのを2週間最低は取って食事の量も減らし気味にしておかゆみたいなものを食べないとビッグミステイクになるって。We have a festival called Navaratri, the 9 holy days of Mother Goddess. All India it is celebrated. So from the very beginning of Navaratri, if you travel India, almost all the streets are clean, lamps, different kinds of Holy Mother worship, all India. So before the Navaratri, all the houses, people who are intelligent will make a rasayana. This rasayana is a digestive booster. You will start to eat maybe 10 days before Navaratri, because in Navaratri you will make too much sweet. So you people will be eating these sweets, they all will become sick. So to avoid the sickness, 10 days before all the house will make the rasayana first. People start to eat the rasayana, along with they will make the sweets. So this rasayana is known as Deepavali rasayana. It is with Deepavali, so, and wherever you sweet is too much, so in the Deepavali also you will eat too much rasayana. I made a small mistake. In Deepavali they will make this rasayana, because Deepavali is you give more sweets, not the 9 days. So in Deepavali, before the Deepavali, 10 days before you make this Deepavali rasayana and start to eat, then you eat the sweet, it is not going to kill your stomach. So if you don't know this Deepavali rasayana and just eat the sweet, after 3 days most of the people say stomach pain, burning, gas trouble, chest pain, air is coming up, like that hundreds of complaints say. So you will have to do intelligently, like after the fever. You should take a digestive booster, Dehana Kurambu. In Deepavali also you will do that. この消化力大事ですっていう話からの転じてるんだけれども、ただインドにはナバラトリっていう女神の9日間のお祭りの日が秋にあるんだけれども、この日は、本来は断食するんだけど、一般の人は甘いものをすごい作ってお祝いするっていう習慣があって、その時にインドを旅行すればもういろんな飾り付けとかランプとか光とかで飾り付けられてて綺麗なんだけれども、知性が高い家庭ではその甘いものをいっぱい食べるからっていうことを理解した上で、10日前からディパーワリーラサヤナっていうその消化力をアップするためのものを各家庭で作って、10日前から取ってそのディワリを迎えるっていうことをやります。Yes. 他に質問ありますか？You're right.
塚さん質問ありますか？ So the small banana you should eat. We have papaya in the fridge, pineapple, different things. So じゃ you あ should keep that in mind. です。あんまら So if you can send this recording to me, it will be